Halo Maya Friends, selamat pagi. Apa kabar? Senang sekali saya Carati dapat menemani kalian di Instagram Live bersama Maya pada Hospital. Nah, untuk tema hari ini kita akan membahas mengenai waspada batuk berkepanjangan karena dalam rangka Hari Tuberkulosis Sedunia pada tanggal 24 Maret tahun 2021 kita akan membahas tema ini karena yang perlu Maya Friends ketahui bahwa batuk merupakan salah satu faktor dari penyebabnya penyakit tuberkulosis. Dan hari ini kita bersama narasumber yaitu Dr. Andi Nazarudin, spesialis paru dan pernapasan dari Maya pada Hospital Tangerang. Maya Friends, apakah Anda pernah mengalami batuk? Pasti pernah dong. Nah, batuk normal itu biasanya sekitar sampai seminggu. Namun, ada juga yang menderita batuk ini sampai berbulan-bulan dan kondisi ini perlu Anda waspadai. Mungkin sebagian dari Anda ada yang memeriksa batuknya dalam jangka waktu seminggu langsung ke dokter. Tapi ada juga nih yang dibiarkan tanpa melakukan perawatan apapun. Kalau batuk segera dicek ke dokter ya, karena ini takutnya batuknya itu serius. Dan Anda juga akan segera ditangani oleh dokter yang tepat. Namun bila dibiarkan berterus-terus, ini khawatirnya makin parah dan ketahuan saat sudah akut atau kronis. Dan itu akan lebih sulit untuk diobati. Nah, Maya Friends, kita mulai saja yuk untuk Instagram Live hari ini bersama narasumber kita yaitu Dr. Andi Nazarudin, spesialis paru dan pernapasan dari Maya pada Hospital Tangerang. Halo Dr. Andi, dokter apa kabar? Baik, Carati. Halo, dok, semangat selalu ya dalam pelayanan. Dengar suara saya nggak, Carati? Ya, dengar dokter, jelas sekali. Ya, oke Maya Friends, kita sudah bersama narasumber kita yaitu Dr. Andi Nazarudin, spesialis paru dan pernapasan dari Maya pada Hospital Tangerang. Dr. Andi, kita akan bahas tema mengenai waspada batuk berkepanjangan. Karena batuk merupakan salah satu faktor ya dok dari penyakit tuberkulosis ya dokter ya. Iya. Ya, oke dokter. Sebelumnya dok, boleh dijelaskan ya dokter, ini ada pertanyaan yang dimaksud dengan batuk itu apa sih dok? Silakan dokter. Ya, saya ingin membahasnya dari istilah dulu, istilah batuk. Kalau kita bicara tentang batuk, itu adalah satu fenomena sehari-hari. Itu merupakan sebagian besar keluhan dari saluran nafas, penyakit saluran nafas. Batuk itu sendiri adalah refleks fisiologis dari tubuh untuk melindungi tubuh dari segala penyakit ya, termasuk mikroba atau bakteri, benda asing, dan iritasi dan lain-lain. Jadi batuk itu merupakan mekanisme tubuh untuk melindungi diri. Dan juga batuk itu merupakan refleks dari tubuh untuk membersihkan fungsi dari saluran nafas. Jadi kalau ada sesuatu benda asing yang tiba-tiba masuk ke dalam saluran nafas, tubuh akan merespon, akan menimbulkan sesuatu yang dinamakan refleks batuk. Jadi refleks batuk itu normal, ya. Oke. Hanya kita harus membedakan kalau batuk yang normal itu bagaimana, batuk yang tidak normal itu bagaimana. Nanti saya jelaskan di berikutnya. Oke, baik dokter Andi. Ya, sudah jelas banget ya dokter ya kalau batuk itu sebenarnya ada baiknya dan juga ada nggak baiknya nih dok. Ya. Yang perlu diwaspadai juga jenis batuknya juga seperti apa ya dokter ya. Ya. Oke, kemudian dokter, apa ada tipe-tipe penyebab dari batuk itu dok? Ya, tipe-tipe penyebab batuk itu secara umum dibagi menjadi 4 ya. Jadi batuk itu disebabkan pertama oleh infeksi, yang kedua oleh kimia, yang ketiga oleh mekanis, yang keempat oleh perubahan suhu. Jadi sebagian besar penyebab batuk itu adalah infeksi. Infeksi kita lihat di penyakit-penyakit saluran nafas, kita mengenal dengan adanya infeksi pneumonia. Kita mengenal ada infeksi tuberkulosis atau TB. Kita mengenal ada infeksi kalau pada anak-anak pertusis.
atau batuk kerjaan. Kita mengenal ada infeksi di saluran nafas, ya, rinitis, sinusitis, dan lain-lain. Jadi sebagian besar penyebabnya karena infeksi. Kalau kimia itu berupa asap, ya, atau zat iritan, ya, yang masuk ke dalam saluran nafas. Mekanis penyebabnya itu berupa debu. Jadi kalau ada debu atau semacam debu yang masuk ke dalam saluran nafas, itu akan, kalau itu merupakan benda asing, akan direspon oleh tubuh dengan refleks batuk untuk dikeluarkan. Yang keempat, suhu, perubahan suhu. Jadi perubahan suhu dingin sekali ke perubahan suhu yang panas sekali, itu akan menyebabkan juga akan menimbulkan refleks batuk. Oke, berarti panas itu juga bisa menyebabkan batuk ya dok ya? Karena kan rata-rata kalau misalnya orang kedinginan baru ngerasain batuk-batuk, ternyata panas juga bisa ya dokter ya? Bisa, kalau itu panasnya ekstrim ya, dari dia dingin tiba-tiba ke panas yang ekstrim ya, itu bisa menyebabkan batuk. Oke, baik dokter. Terima kasih dokter jawabannya. Dok, apakah batuk jangka panjang ini bisa terjadi juga tuberkulosis atau bagaimana dokter? Ya, tadi saya menjelaskan tentang penyebab batuk, batuk menurut penyebabnya. Sekarang batuk menurut waktunya, ya. Kalau kita membahas tentang batuk menurut waktunya, ada yang dinamakan dengan batuk yang akut, batuk yang subakut, batuk yang kronik. Batuk akut itu terjadi kurang dari 14 hari atau 2 minggu dalam satu episode. Batuk subakut 2 sampai 4 minggu. Ya, sedangkan batuk yang kronik itu lebih dari 2 atau 3 minggu ke atas, bahkan sampai 3 bulan. Jadi batuk kronik berulang yang sering kita dengar adalah batuk yang timbul selama lebih dari 3 bulan dalam 3 episode dalam satu waktu. Ya. Nah, dari batuk yang menurut waktu tersebut itu bisa kita pilah-pilah, ya, bisa kita bagikan secara sederhana. Tadi yang batuk akut dan batuk kronik kita bagi 2 saja. Batuk akut biasanya disebabkan oleh virus, ya. Batuk akut juga biasanya disebabkan oleh bakteri, ya. Batuk akut juga bisa disebabkan oleh asma, ya. Sedangkan batuk kronik itu artinya batuk yang lebih dari 2 minggu tadi, itu bisa disebabkan oleh misalnya penyakit asma, penyakit GERD, gastroesophageal reflux disease, penyakit bronkitis, bronkiektasis, TBC, tuberkulosis, dan kanker paru. Itu Carati yang bisa saya jelaskan sementara. Oke, dokter, tadi ada dokter menyebabkan di batuk kronik itu ada juga karena MAH. Berarti sistem pencernaan ini juga berpengaruh juga terhadap sistem paru kita ya dokter ya? Atau bagaimana dokter? Ya, jadi kalau kita berbicara tentang masalah batuk, itu ada reseptornya, Carati. Ya. Reseptor utama batuk itu ada di saluran nafas, terutama dari faring, ya, di leher, laring, trakea, bronkus, ya. Nah, selain reseptor utama tadi, reseptor batuk ada di luar saluran nafas tadi, ya, yang terutama ada di pleura, kafum pleura, ya, itu ada reseptor batuk. Nah, yang penting di sini reseptor batuk ada juga di saluran pencernaan, di gaster. Ya. Maka dari itu ada batuk yang disebabkan oleh pencernaan, ya, GERD namanya, gastroesophageal reflux disease. Jadi asam lambung yang naik ke atas menyebabkan udara asam tersebut masuk ke dalam saluran pernafasan sehingga menimbulkan batuk. Oke. Baik. Cukup jelas dokter, sangat jelas sekali. Dokter, kan ada yang masyarakat nih, khususnya masyarakat awam, mereka batuk, namun
ada yang bilang nanti pakai obat herbal akan sembuh. Sampai akhirnya ketakutan untuk diobati. Biasanya kapan sih dok waktu yang tepat untuk ke dokter nih jika mengalami batuk dok? Ya, kalau ada batuk itu kan bukan merupakan suatu penyakit. Batuk adalah gejala, ya. Gejala yang mengarahkan kita ke suatu penyakit-penyakit tertentu, ya. Misalnya ada batuk-batuk yang berkepanjangan, ya. Ada batuk-batuk yang sementara, akut, ya. Jadi kalau ada suatu batuk, kita harus mengassessment dulu, menganalisis kira-kira penyebabnya apa. Tadi udah saya sebutkan penyebabnya ada 4 kemungkinan besar. Infeksi, mekanis, kimia, dan suhu. Ya, tapi secara sederhananya batuk itu atau batuk kronik, ya batuk akut atau batuk kronik itu bisa disebabkan karena infeksi. Ya, infeksi tadi sudah saya sebutkan karena TBC, karena jamur juga bisa. Yang kedua, batuk itu disebabkan oleh iritasi, ya, iritasi dari saluran pernapasan, ya, seperti iritasi asap rokok, ya, iritasi dari debu, ya. Yang ketiga, batuk kronik atau batuk akut juga bisa disebabkan oleh penyakit asma. Nanti ada ciri khasnya, batuk-batuk asma. Bisa juga disebabkan oleh batuk itu yang tadi sudah saya sebutkan, GERD, dari saluran pernapas, dari saluran pencernaan, yaitu gastroesophageal reflux disease. Ya, nah itu salah satu GERD itu salah satu batuk yang disebabkan oleh reseptornya bukan di saluran nafas, tapi di saluran pencernaan. Ya, itu salah satu penyakit batuk yang bisa ditimbulkan selain di saluran nafas, ya, GERD itu. Nah, batuk itu bisa juga disebabkan oleh benda asing atau tumor, misalnya tumor paru di dalam saluran nafas, karena mekanisme refleks tubuh itu mengeluarkan benda asing, sesuatu apapun yang akan masuk ke dalam saluran nafas akan dikeluarkan, dibersihkan dengan mekanisme batuk, dengan refleks batuk. Ya. Baik dokter. Jadi kalau misalkan batuknya terus-menerus, itu harus lebih dari 3 hari, sebaiknya langsung dibawa ke dokter ya, dok ya? Jadi sebaiknya biasanya pasien-pasien itu kalau batuk karena dianggap seperti batuk biasa, pasien itu akan membeli obat batuk yang biasa dulu di warung atau di apotek terdekat. Dijual bebas ya dokter ya? Dijual bebas. Nah, kalau dalam 3 hari itu tidak ada perubahan, sebaiknya konsultasikan ke dokter yang terkait, ya. Kalau dalam ini adalah spesialis paru. Karena kalau kita sudah ke dokter dan ke rumah sakit, itu akan dianalisis penyebab batuk itu yang berkepanjangan itu apa, ya. Mulai ada pemeriksaan-pemeriksaannya, mulai dari pemeriksaan ronsen, mulai dari pemeriksaan lab darah, mulai dari pemeriksaan spirometri dan lain-lain. Jadi sesudah melakukan anamnesis, kita melakukan pemeriksaan fisik, ya, pemeriksaan darah, lab ronsen, kemudian kita akan mendapatkan suatu diagnosis pasti, working diagnosis. Oleh karena itu diharapkan kepada pasien-pasien yang mempunyai gejala batuk, baik itu menurut pasien itu batuk yang normal atau tidak normal, sebaiknya kalau sudah lebih dari 3 hari, sebaiknya dikonsultasikan ke dokter. Oke, baik dokter. Dicatat ya Maya Friends, diketahui nih bahwa kalau misalkan sudah lebih dari 3 hari dan batuknya itu kira-kira tidak kunjung sembuh juga, apalagi batuk misalkan di malam hari, di waktu-waktu tertentu, ini harus yang perlu diwaspadai. Karena kalau sudah kena yang kronis, itu akan lebih sulit lagi untuk diobati. Baik dokter, apalagi zaman sekarang lagi pandemi gini nih dok, pandemi COVID, orang batuk sedikit,
Ya. Kayaknya udah mulai panik nih dok ya. Wah, apakah ini COVID nih batuknya kayak gini? Tapi kan sebenarnya batuk COVID itu juga ketahuan ya dok seperti apa ya. Kalau misalnya ibaratnya batuknya masih dalam batasan wajar, karena itu mungkin ada suatu kembali lagi seperti ada infeksi atau misalnya karena perubahan suhu yang tadi dokter bilang ya, ada perubahan dari suhu dingin ke suhu panas. Oke, baik dokter. Dok, sekarang kita masuk aja ke pertanyaan dari Maya Friends di Instagram feed. Kegiatan IG Live kita hari ini dokter. Nih dok, ada pertanyaan dari @Haris Setiawati. Hai dok, saya Haris. Saya mau tanya mengenai istilah batuk 100 hari yang terkenal layaknya film 30 hari mencari cinta. Tahu nggak dok film 30 hari mencari cinta? Tahu nih dok? Iya. Kemudian fenomena batuk 100 hari ini hashtagnya meresahkan. Jadi sebenarnya apa batuk 100 hari itu dok? Dan jika memang benar ada, tindakan apa yang sebaiknya dilakukan bagi siapa saja yang pernah mengalami ini? Terima kasih dokter Andi. Dokter Andi silakan dok. Ya. Terkait batuk 100 hari ini dokter. Jadi tadi sudah saya jelaskan tentang waktu dari batuk ya. Jadi batuk 100 hari itu sebenarnya istilah dari batuk kronik karena lebih dari 2 sampai 4 minggu. Ya, lebih dari 4 minggu. Nah, batuk 100 hari ini dikarakteristikkan atau dispesifikasikan itu untuk batuk-batuk biasanya pada batuk pertusis. Itu biasanya terjadi pada anak-anak atau dibilang juga sebagai batuk kerjan. Nah, biasanya pada batuk pertusis yang disebabkan oleh kuman Bordetella pertussis itu akan menyebabkan batuk lebih kurang 100 hari dan mempunyai ciri khas batuk yang keras, kering ya. Sifatnya kering, tidak berdahak. Nah, ini istilah batuk pertusis. Ya. Tapi saat ini di Indonesia karena sudah banyak anak-anak sudah banyak dilakukan dilakukan imunisasi terutama DPT, difteri, pertusis dan tetanus. Jadi batuk-batuk pertusis itu yang menyebabkan batuk 100 hari itu jarang ditemukan karena anak-anak sudah mendapatkan imunisasi. Ya. Jadi kalau saya bisa dikatakan batuk 100 hari itu istilah buat batuk pertusis. Tapi saat ini batuk pertusis sudah jarang ditemukan karena anak-anak sudah mendapatkan imunisasi untuk kuman pertusis tersebut di dalam vaksinasi DPT. Nah, istilah batuk 100 hari ini bisa saya samakan dengan batuk kronik, yaitu kurang lebih 3 bulan. Ya. Jadi kalau batuk kronik 3 bulan atau istilah batuk kronik berulang adalah batuk yang berlangsung selama 3 bulan dan mempunyai 3 episode berturut-turut dalam 3 bulan tersebut. Ya, di dewasa juga ada namanya istilah batuk 100 hari, tapi namanya batuk kronik atau batuk kronik berulang. Ya, ada juga pada pasien-pasien, misalnya pada pasien-pasien bronkitis atau terdapat pada pasien-pasien yang PPOK itu juga diistilahkan bisa diberikan label sebagai batuk kronik karena batuknya berkepanjangan. Ya, itu saja Mbak Carati. Jadi istilahnya sebenarnya batuk 100 hari itu untuk batuk pertusis pada anak. Sedangkan pada dewasa batuk yang lebih dari 100 hari itu istilahnya batuk kronik. Betul, betul sekali Dokter Andi. Dari saya juga dapat saya tangkap adalah memang terkait dengan batuk 100 hari ini yaitu batuk kronik untuk anak-anak dan batuk pertusis untuk anak-anak dan juga batuk kronik itu untuk yang orang dewasa ya dokter ya. Nah, oke dokter. Sebaiknya tindakan apa sih dok yang dilakukan
bagi siapa saja yang pernah mengalami batuk kronik untuk orang dewasa dan juga batuk pertusis untuk anak-anak. Ya, tetap. Ya. Iya, dokter. Apa yang dia harus dilakukan? Ya, Betul. harus konsultasikan itu ke dokter spesialis yang terkait. Jadi nanti di dalam di dokter itu akan melakukan suatu anamnesis. Ya, anamnesis itu pertanyaan kepada pasien. Akan memeriksakan fisis. Jadi melakukan pemeriksaan fisis dan melakukan pemeriksaan penunjang berupa seperti foto toraks atau ronsen toraks, ronsen dada, atau spirometri, atau pemeriksaan darah, atau pemeriksaan yang berkaitan dengan saluran nafas, misalnya bronkoskopi, atau pemeriksaan fisiologi paru, dan lain-lain. Nah, nanti dari keterangan-keterangan yang dapat dari hasil pemeriksaan tersebut akan ditemukan yang namanya suatu diagnosis, ya. Jadi banyak diagnosis di saluran pernafasan akibat batuk. Ya, tadi sudah saya sebutkan, bisa karena infeksi, itu berarti kalau ada foto toraksnya, ada gambaran pneumonia di infeksinya, apa di paru-parunya. Ya, kalau pasien dengan batuk karena PPOK atau pasien dengan batuk karena asma, biasanya di foto toraksnya itu tidak ada kelainan, ya normal. Normal. Itu. Nah, misalnya ada pasien dengan batuk kronik karena GERD, karena saluran pencernaan. Kalau kita lakukan pemeriksaan fototoraks, itu tidak akan terlihat kelainan di fototoraks. Nah, maka itu pemeriksaan penunjang itu perlu dilakukan, pemeriksaan fisik perlu dilakukan, anamnesis perlu dilakukan, itu terkait dengan dokter yang memeriksanya. Ya, setelah melakukan hasil pemeriksaan baru bisa diambil suatu diagnosis. Baik, ya, baik dokter. Karena banyak orang yang pasien yang batuk, tapi diperiksakan foto ronsennya ternyata normal. Berarti bukan suatu infeksi itu. Ya, selain infeksi apa tadi? Bisa saja karena iritasi, bisa saja karena asma. Ya, pasien-pasien asma, pasien-pasien GERD, pasien-pasien yang sinusitis juga bisa menyebabkan batuk. Itu kalau kita lakukan fototoraks biasanya normal. Ya, jadi kita harus melakukan pemeriksaan terutama yang diperlukan adalah foto ronsen atau fototoraks dahulu, selain pemeriksaan penunjang lainnya. Itu cara tinggi. Selain juga fototoraks, itu penunjang lainnya seperti apa dok? Atau MRI atau misalkan CT scan, itu bisa dapat dilakukan ya dok? Iya, bisa. CT scan bahkan lebih detail lagi dari fototoraks, ya. Jadi bisa lebih jelas lagi penyakit apa yang didapat kalau kita sudah melakukan CT scan, ya. Itu terutama pada batuk-batuk yang kronik, ya. Ya, lebih bagus lagi CT scan. Tapi secara umum dari foto toraks itu sudah bisa terlihat kelainan-kelainan parunya. Baik dokter. Oke, baik dokter. Terima kasih dokter. Semoga pertanyaan dari Ed Haris Setiawati ini dapat terjawab ya. Kemudian dokter ada pertanyaan lagi nih dari Ed My Olive 2519. Halo dok, mau bertanya. Saya sedang hamil dok, anak kedua. Dan anak saya yang pertama usianya 1,5 tahun. Ketika melahirkan anak pertama, sehari menjelang melahirkan dok, saya mengalami batuk tiada henti dan menyebabkan lahirnya spontan. Nah, setelah melahirkan saya didiagnosis TB paru dan kardiomiopati. Saya menjalankan pengobatan TB full 6 bulan dan hampir 9 bulan. Setelah berhenti mengkonsumsi obat, kembali lagi positif hamil, dok. Akan tetapi nafas saya masih pendek dan di kehamilan kedua ini saya sering banget sesak. Langkah apa yang harus saya ambil di tengah pandemi ini? Saya takut apabila konsul ke rumah sakit takut dikira COVID. Dan kemudian apakah di kehamilan kedua ini akankah saya mengalami batuk-batuk TB
kembali seperti kehamilan pertama? Silakan Dokter Andi. Ya, saya akan jawab singkat saja. Jadi pasien hamil ternyata sesudah dilahirkan di anamnesis, di pemeriksaan fisik, lakukan pemeriksaan fototoraks, itu didapatkan TB, TBC atau tuberkulosis. Ya. Nah, kalau kita sudah terkena TB, itu suatu penyakit infeksi. Tapi nggak usah khawatir, penyakit TB ya yang kita rayakan sekarang tanggal 24 Maret kemarin sebagai Hari TB sedunia, itu bisa disembuhkan asal minum obat secara teratur selama 6 bulan minimal. Ya, kita lihat nanti. Ya, biasanya sembuh dalam 6 bulan. Obat TB itu tidak sebentar, dia lama, sampai 6 bulan minimal. Tapi kalau sudah sembuh, sulit untuk kambuh, sulit untuk reinfeksi. Ya, kenapa? Karena sudah diberikan obat selama 6 bulan itu sudah cukup untuk mencegah kekambuhan. Jadi kalau misalnya obat TB pada saat hamil yang sesudah hamil pertama itu diberikan 6 bulan secara teratur diminumnya, ya itu otomatis sudah sembuh, ya. Nah, sudah otomatis sudah sembuh. Apabila di kemudian hari sudah dinyatakan sembuh oleh dokternya, ternyata masih ada keluhan sesak atau masih ada keluhan batuk biasanya batuk-batuk ringan, itu bukan TB kambuh, bukan merupakan TB yang aktif lagi, ya. Kemungkinan besar itu adalah bekas TB atau TB sequelae, ya. Jadi jaringan paru pasien tersebut kemungkinan sudah ada kerusakan akibat TBC-nya itu sendiri. Jadi tidak bisa normal, jadi bersifat irreversible, tidak bisa balik ke normal. Nah, untuk memastikan kalau itu hanya bekas TB dan yang lainnya, ya tetap harus dilakukan pemeriksaan tadi, penunjang tadi, terutama foto ronsen. Bahkan kalau bisa lebih detail lagi dilakukan pemeriksaan CT scan torak, CT scan dada. Ya. Jadi kalau lihat dari gejala klinisnya, lihat dari pengalaman penyakitnya, kemungkinan pasien tersebut sudah sembuh dari TB tuberkulosisnya, tapi masih menyisakan bekas sisa gejalanya. Tapi sudah tidak aktif lagi TBC-nya, tuberkulosis sudah tidak aktif, tapi hanya menimbulkan gejala sisa. Nah, itu sebenarnya bisa diobati, ya, gejala-gejala sisa tersebut. Ya, itu jawaban saya. Ya, baik dokter. Berarti TB ini minimal itu 6 bulan ya dok ya untuk pengobatannya ya? Betul, 6 bulan minimal. Oke. Dok, kira-kira Ibu My Olive ini untuk kelahiran anak keduanya bisa mengalami batuk lagi nggak sih dok? Seperti kelahiran pertama sepertinya beliau agak sedikit trauma nih dengan kejadian ini dokter. Makanya kita harus mengevaluasi lagi dengan fototoraks tadi. Apakah masih ada kelainan di parunya atau masih ada lesi-lesi kerusakan di parunya? Ya kita bisa tahunya dari foto ronsen. Ya, tadi kan saya dengar kayak keluhannya masih ada batuk-batuk yang kelahiran yang kehamilan yang kedua. Nafasnya pendek dokter. Iya. Sering juga sesak. Ya, kemungkinan itu bekas TB saja atau TB-nya sudah sembuh, tapi ada jaringan parut atau jaringan bekas TB atau jaringan fibrosis yang menimbulkan kerusakan tidak banyak, tapi itu cukup mengganggu aktivitas sehari-hari. Kemungkinan bekas TB yang membekas, ada bekasnya, ada jaringan parutnya. Ya, seperti kalau kita luka di kulit, itu ada keloid, ada kelainan keloid, itu namanya jaringan parut. Sama di jaringan paru juga kalau luka ada jaringan parutnya ada, ya, namanya fibrosis. Ya, jadi paru-parunya mengkerut, ya.
Jadi pasti ada kesulitan untuk bernapas apabila melakukan aktivitas. Itu cukup untuk diperiksakan ke rumah sakit untuk bisa foto ronsen dahulu. Ya, itu biasa ketahuan itu. Oke, Ya. baik dokter. Terima kasih dokter. Semoga pertanyaan dari @myolive2519 ini terjawabkan ya oleh dokter Andi. Baik dokter, kemudian ada pertanyaan lagi dari @oc Yulidia 1. Dokter, apakah orang yang pernah sakit TBC atau tuberkulosis waktu kecil punya kekebalan terhadap penyakit tuberkulosis nih dok? Silakan dokter. Ya. Tadi sudah saya jelaskan sedikit bahwa kalau kita sudah terkena sakit tuberkulosis, ya, sudah kena sakit tuberkulosis dan diobati itu bisa sembuh. Tapi diobatinya minimal 6 bulan. 6 bulan. Kalau berobatnya teratur dan minimal 6 bulan. Nah, pengobatan 6 bulan itu bukan pengobatan yang mendadak tiba-tiba harus 6 bulan. Enggak, itu ada penelitiannya. Kenapa? Karena 6 bulan itu pengobatan yang cukup panjang. Sangat panjang. Gunanya apa? Itu gunanya untuk mencegah kekambuhan. Pengobatan yang panjang itu gunanya juga untuk mencegah resistensi obat. Baik. Sekarang sudah banyak yang ada resistensi terhadap obat TB ya. Jadi sepengetahuan saya, apabila dahulu waktu terkena sakit tuberkulosis dan sudah dinyatakan sembuh, biasanya untuk kambuhnya sulit, ya, susah untuk jadi kambuh. Jadi tidak gampang untuk kambuh karena pengobatan yang sebelumnya udah cukup optimal 6 bulan, ya, itu udah disiapkan pengobatan itu untuk mencegah kekambuhan. Jadi kita jarang menemukan pasien-pasien yang sudah diobatin TB 6 bulan secara baik dan benar, teratur minum obatnya, itu tidak akan kambuh lagi di kemudian hari. Jarang menemukan yang kambuh. Ya, kecuali kita menemukan pasien-pasien kambuh itu karena pengobatannya tidak teratur. Dia baru sebulan atau 2 bulan sudah merasa sembuh, sudah berhenti minum obat TB-nya. Itu salah. Nah, itu akan menimbulkan TB putus obat atau resistensi yang lainnya terhadap obat TB. Itu biasanya akan diulang kembali ya dok ya? Apanya? Jika misalnya pengobatannya tidak tuntas, tidak selesai, bisa. Harus diulang kembali ya dokter? Ya, kita analisis ulang, kita periksa ulang. Kalau ternyata dia masih ada aktif TB-nya, diobatin dari nol, dari ulang kembali, bahkan ditambah dengan suntikan. Itu untuk kategori keduanya. Jadi kalau orang yang kambuh, ya, dia positif kembali, seputum dahaknya, fototoraksnya juga ada melihatkan TB aktif. Apabila sudah pernah dia diobatin sebelumnya, obat yang kekambuhan ini dinamakan kategori 2. Ditambah dengan suntikan 2 bulan. Setiap hari berturut-turut selama 2 bulan sama obat TB-nya itu sendiri. Jadi lebih panjang dan lebih cukup perjuangan untuk mendapatkan obat itu, ya kan? Karena harus setiap hari disuntik. Lebih baik pada saat kita kena TB diobatin 6 bulan, teratur, sembuh. Baik, ya, dok. Daripada kita bolong-bolong pengobatannya atau tidak teratur, akan mengakibatkan TB kambuh atau TB resisten obat. Baik. Dan ibaratnya pengobatannya lebih sulit lagi ya dok ya, bahkan sampai suntik juga. Lebih panjang lagi. Betul dokter. Menarik sekali nih dokter terkait dengan tuberkulosis nih dok. Nah, kemudian dokter, jadi kalau misalkan sudah dinyatakan TB, sebaiknya juga harus ikuti saran dokter sampai minimal pengobatan itu 6 bulan dan lebih baik itu harus benar-benar diobati sampai 6 bulan. Kalau misalnya mengulang lagi pengobatan, itu jalurnya akan lebih
pengobatannya akan lebih lama kembali ya dokter ya. Semoga terjawab juga ini pertanyaan dari @osi_yulidia 1. Nah, kemudian dokter Andi ada kembali nih dok pertanyaan di Instagram feed IG Live kita hari ini tuh kemarin sore saya lihat sudah ada 74 komen dokter di kolom Instagram feed loh dok. Menarik juga terkait dengan tema hari ini. Ya, baik dokter, ini ada pertanyaan dari @ririn_putri_kirana_ Hai dokter, saya ingin bertanya. Adik ipar saya sebelumnya sudah terkena sakit TBC. Dia sempat mendapatkan pengobatan TB, tetapi tidak tuntas. Hanya 2 bulan minum obat lalu berhenti. Nah, ini nih dok nih yang tadi sudah dokter jelaskan ya dok sebelumnya ya. Nah, setelah 2 tahun berlalu, ternyata saat ini TBC-nya menjadi semakin parah. Nah, ini nih dok, dan sampai kritis. Bahkan sekarang hampir 24 jam mengandalkan tabung oksigen untuk membantu bernafas. Sudah hampir sebulan kembali minum obat untuk TB, tapi belum ada perubahan dok. Kira-kira butuh waktu berapa lama agar kemampuan paru-parunya bisa kembali normal ya dokter? Nah ini menarik nih dok, tadi sudah ada yang terkait pengobatannya. Nah sekarang yang ini adalah putus obat dok. Tidak sampai tuntas, hanya minum 2 bulan, lalu berhenti. Akhirnya kumat lagi dok, di 2 tahun setelah masa pengobatannya itu. Silakan dokter Andi. Jadi gini, tadi sudah saya jelaskan, kalau kita sudah didiagnosis TB dan diobati TB 6 bulan terus-menerus, secara teratur kita minum obat, akan sembuh sempurna. Ya. Nah, masalahnya pasien-pasien tuberkulosis kebanyakan kalau sudah diobati sebulan, sudah diobati 2 bulan, dia sudah merasa sembuh, dia tidak mau minum obat TB lagi. Nah, di situ salahnya. Ya, jadi akan terjadi yang namanya TB putus obat. Pada saat 2 bulan dia sudah merasakan enak, nyaman. Ya, dia tidak merasakan batuk lagi. Tapi beberapa bulan kemudian itu akan kambuh lagi. Karena apa? Karena belum cukup pengobatannya, belum optimal secara 6 bulan. Akan timbul lagi, akan aktif lagi. Nah, kalau TB-nya sudah aktif lagi, yang kita takutkan adalah resistensi obat. Yang dikenal dengan TB atau TB resisten obat. Nah, kalau sudah kita lakukan pemeriksaan secara menyeluruh dan dinyatakan resistensi, itu obatnya lain lagi Mbak Cati. Obatnya pakai obat TB resisten obat, yaitu bukan obat yang biasa kita berikan. Ya, obatnya pasti lebih sulit lagi didapat dan lebih mahal lagi didapat. Dan lebih panjang lagi pasti pengobatan, ditambah dengan penyuntikan yang kurang lebih hampir sampai 3 bulan atau 2 bulan minimal. Maka dari itu jangan sampai kita kalau sudah diberikan obat TB itu harus dituntaskan pengobatan secara sempurna 6 bulan minimal sampai dinyatakan sembuh sama dokternya. Baik, ya. baik. Kalau kasus yang tadi yang saya dengar itu kemungkinan sudah terjadi resistensi obat dan sudah terjadi yang dinamakan destroyed lung atau luluh paru atau paru-parunya sudah rusak, sudah tidak bisa balik lagi normal karena bersifat irreversible karena kuman tadi masih aktif dan dia merusak jaringan paru sehingga kerusakannya akan menetap, tidak bisa berbalik lagi. Maka dari itu sulit untuk pengobatan yang kedua ini, kategori 2 ini, karena termasuk resisten. Takutnya sudah resisten obat. Kalau sudah resisten obat, itu pasti obatnya lebih mahal,
dan obatnya, efek khasiatnya juga belum tentu seperti obat TB yang kategori yang pertama, lini pertama. Ya. Dan biasanya terjadi kerusakan-kerusakan yang menetap. Itu yang dinamakan bekas TB tadi, yang dinamakan dengan destroyed lung atau luluh paru. Parunya sudah rusak. Sehingga diberikan obat baru sebulan juga pasti tidak akan berespon. Ya, kalau orang sudah TB resisten obat atau TB kambuh, itu biasanya pengobatannya 1 tahun sampai 2 tahun. Kalau sudah terkena resistensi obat. Nah, itu lebih panjang lagi pengobatannya. Pasti lebih sulit lagi penyembuhannya gitu. Jadi kalau bisa kita lebih baik jangan sampai kita ke TB yang resisten obat itu, atau istilahnya sekarang MDR, multi drug resistant TB. Ya. Jadi kalau boleh diambil kesimpulan, itu tadi pasiennya sudah terjadi kerusakan yang permanen, tidak bisa disembuhkan lagi, dan dia membutuhkan oksigen yang terus-menerus itu. Ya. Walaupun dia sudah rusak, tapi tetap kita punya harapan terhadap obat TB resisten obat tersebut. Ya, coba kita minum, tapi di waktunya cukup panjang, kurang lebih hampir paling lama 2 tahun. Mudah-mudahan bisa respon, dan penyembuhannya juga berangsur-angsur juga akan membaik. Tapi butuh waktu lama, 2 tahun kalau kita kena TB resisten obat. Itu caranya. Kayak yang mungkin di sini Maya Friends, ada keluarga atau teman atau kerabat yang terkena ini, sebaiknya diingatkan harus mendisiplin melakukan untuk minum obat ini, karena kalau misalnya itu, Dokter Andi sudah jelaskan, itu jangka waktunya luar biasa. Ada perkembangan tapi membutuhkan waktu yang sangat lama ya dokter ya. Baik dokter, terima kasih. Semoga terjawab pertanyaan dari Riri_Putri_Kirana. Baik, dokter di sini ada pertanyaan lagi dok dari Vinda Yosefin. Hai Maya pada Hospital dan Dokter Andi Nazarudin. Saya mau tanya, dok, TBC kan penyakit menular. Bagaimana langkah preventif agar anak atau orang dewasa tidak tertular teman yang gejala TBC di lingkungan rumah atau sekolah tatap muka nanti? Apakah masker menjamin virus TBC tidak menulari orang? Silakan Dokter Andi. Baik. Jadi TBC itu penyakit menular yang disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosis. Penularannya sama dengan penularan penyakit COVID, yaitu dengan percik-klinik, droplet. Ya, droplet atau sekresi dari kita batuk atau kita bersin atau kita berteriak, ya. Sedangkan di sekitar kita itu ada kita dekat dengan orang pasien tersebut. Jadi termasuk penyakit airborne disease, sama dengan COVID. Jadi pencegahannya sama dengan pencegahan COVID, yaitu dengan memakai masker. Ya. Nah, pencegahannya dengan memakai masker. Tapi kalau kita sudah terkena tuberkulosis atau TB atau disilakan TBC, kita itu bisa diobati dengan sembuh sempurna apabila minum dengan teratur. Jadi obat pasien TBC yang sudah minum kurang lebih 2 minggu pengobatan TBC, kan harusnya 6 bulan nih, ya kan? Ya. Tapi kalau dia sudah cukup minum 2 minggu, itu sudah cukup untuk tidak menularkan ke orang lain. Jadi kalau ada pasien TBC, cepat diobatin. Baik. Kalau cepat diobatin, dia cepat sembuh dan cepat juga tidak menularkan ke orang lain. Baik. Ya, jadi dalam waktu 2 minggu saja sudah tidak menularkan ke orang lain kalau pasien tersebut TBC. Maka dari itu
kita tetap harus melacak, mencari, mendeteksi atau istilahnya tracing, ya, mencari pasien-pasien TB di keluarga kita. Misalkan ada bapaknya TB, sebaiknya kita screening itu dari mulai ibunya, istrinya, anak-anaknya, kita screening. Ada nggak dia terkena TB? Karena kan sama, potensi penularannya lewat droplet, lewat udara. Apabila kita tidak pakai masker juga pasti terkena TB. Ya, jadi kita perlu screening ke anggota-anggota keluarga lainnya untuk dilacak. Kalau ketahuan dia TB juga, TBC, diobatin langsung pasti sembuh dengan sempurna. Itu deteksi dini namanya. Itu lebih baik daripada telat. Ya, kalau telat sudah sulit, sudah terjadi kerusakan, itu akan membutuhkan waktu pengobatan yang lama. Betul, betul. Intinya berkomitmen dan disiplin ya dok ya dalam penyembuhan untuk tuberkulosis ini ya dokter ya. Iya. Iya, oke, baik dokter. Semoga penjawab dari pertanyaan Vinda Yosefin. Dokter, kemudian ada pertanyaan lagi nih dokter dari @milea.id. Dok, jika sudah dilakukan vaksin TB, adakah kemungkinan seorang dapat terjangkit penyakit tuberkulosis, dok? Silakan dokter Andi. Ya, saya jawab langsung saja. Sampai saat ini vaksin TB belum bisa digunakan atau belum dapat belum ada vaksin TB sampai saat ini. Yang ada BCG. Yang ada vaksin BCG pada saat kita lahir, kita disuntikan vaksin namanya vaksin BCG. Betul. Itu yang disuntikan di tangan, di lengan, di deltoid, itu namanya BCG. Nah, vaksin BCG itu bukan untuk mencegah penyakit TB, ya. Itu sudah diketahui di kesimpulannya bahwa vaksin BCG itu gunanya untuk mencegah timbul apabila dia kena TBC atau tuberkulosis, dia tidak akan menimbulkan gejala yang lebih berat. Ya, itu gunanya vaksin BCG yang diberikan pada saat kita lahir, pada saat baru lahir. Dalam waktu 1 bulan kita harus berikan suntikan BCG. Tapi untuk vaksin TBC untuk mencegah penyakit TBC itu sampai saat ini belum ada. Ya, yang ada itu BCG saja. BCG itu juga bukan untuk mencegah, tapi untuk mencegahnya menimbulkan apabila kita terkena sakit TBC tidak timbul gejala yang lebih berat. Jadi ringan-ringan saja. Memproteksi ya dokter ya. Kenapa? Memproteksi jadi vaksin itu. Iya, memproteksi untuk kalau kita terkena TBC tidak berat gejalanya. Oke. Itu saja. Baik dokter, terima kasih dokter. Semoga menjawab ya pertanyaan dari @milea.id. Dok, kemudian ada pertanyaan lagi dok dari @mutia Mira. Halo dokter, bagaimana sebagai perokok aktif dia selalu mengalami batuk berdahak? Apakah itu menandakan bahwa adanya masalah pada paru-parunya dok? Silakan dokter. Kalau namanya rokok, asap rokok itu salah satu penyebab dari batuk yang berupa mekanis atau kimia, ya kan? Jadi itu pasti ada masalah. Selama masih ada asap rokok, itu pasti akan menyebabkan masalah ke dalam saluran pernapasan. Lama-kelamaan apabila kita menghisap asap rokok, itu saluran pernapasan akan terjadi perubahan-perubahan. Fungsi pertahanannya juga akan berkurang, ya. Tapi responnya juga akan timbul, ya, terutama respon batuk tadi. Tadi kan disebutkan bahwa batuk bisa disebabkan oleh iritasi dari asap rokok, ya. Itu pasti kalau selama dia masih menghisap asap rokok pasti itu timbul reaksi batuk karena emang mekanis. Reaksi penyebabnya mekanis dan kimia. Selama masih ada asap rokok, tubuh itu akan mengeluarkan asap itu karena itu kan mengganggu fungsi dari saluran nafas itu, maka akan batuk. Dan juga tubuh akan merespon
dalam bentuk kalau terus-terusan ya, dia terus asap rokok teriritasi mengiritasi saluran nafas akan mengeluarkan lendir. Nah, kalau sudah mengeluarkan lendir itu lama-kelamaan akan berakibat kepada infeksi. Kan kalau sudah mengeluarkan lendir akan berakibat infeksi. Infeksi yang berkepanjangan akan menimbulkan suatu penyakit yang infeksi yang berat. Ya, seperti infeksi TBC, infeksi pneumonia, dan lain-lain. Jadi merokok itu risiko untuk meningkatkan menjadi penyakit TBC. Rokok itu akan meningkatkan risiko mendapatkan penyakit COVID. TBC, rokok itu akan meningkatkan risiko untuk mendapatkan penyakit-penyakit saluran nafas atas atau penyakit saluran nafas bawah, termasuk kanker paru, termasuk jamur, dan termasuk asma, termasuk PPOK, dan lain-lain. Ya, jadi emang tidak ada baiknya itu asap rokok untuk saluran nafas. Ya, jadi tetap harus dihindarkan asap rokok karena itu merupakan zat iritan atau zat kimia yang akan mengganggu saluran nafas, lama-kelamaan akan berubah dan akan rusak sehingga mudah masuk kuman, bakteri, COVID, virus, atau kanker karena pertahanan saluran nafasnya sudah rusak oleh asap rokok. Ya, jadi rokok itu tidak baik, sangat tidak baik, ya, buat saluran nafas kita. Itu cara jawabannya. Ya, baik dokter. Terima kasih dokter. Semoga menjawab dari pertanyaan Ibu Mutia Mira. Dok, sekarang kita sudah masuk di kolom komentar Instagram Live hari ini dokter. Ada pertanyaan dari Arifa Deni. Halo dokter Andi, saya pernah terkena TBC. Saya sudah pengobatan selama 1 tahun nih dok. Tapi saat pengobatan saya hamil. Jadi saya tidak rongsen lagi. Apakah perlu rongsen lagi setelah pengobatan 1 tahun? Silakan dokter. Karena kan memang ibu hamil sebenarnya tidak disarankan untuk melakukan rongsen ya dokter ya. Mungkin bagaimana dok? Silakan dok. Jadi pada TBC, ya, pada pasien TBC yang dengan kehamilan itu obat-obat TBC itu bisa dilanjutkan, kecuali yang tidak boleh diberikan adalah obat dalam bentuk suntikan. Ya, Carati bisa dengar suara saya? Ya, silakan dok. Iya. Jadi obat TBC itu aman buat orang hamil. Jadi tetap lanjut, biarpun dia hamil, obat TBC harus dilanjutkan. Ya, kecuali obat-obat yang tidak boleh itu obat yang dalam bentuk suntikan, streptomycin, kanamycin itu tidak boleh diberikan pada pasien TBC yang hamil. Tapi pada obat-obatan oral yang lain boleh diberikan. Jadi diberikan terus diobati sampai minimal 6 bulan, bahkan sampai setahun. Kalau pengobatan itu teratur setahun, itu lebih dari 6 bulan loh. Harusnya sudah sembuh itu. Seharusnya sudah sembuh. Ya. Bayi ini sudah 1 tahun ya dokter ya? Iya, seharusnya sudah sembuh. Nah, untuk mengevaluasi melihat masih ada nggak flek-fleknya atau infiltratnya atau pneumonia di foto, ya kita boleh melakukan foto ronsen apabila kita sudah melahirkan. Ya, tapi pada kondisi-kondisi tertentu seperti sesak atau batuk yang makin hebat, kita boleh melakukan ronsen Carati pada pasien hamil apabila sudah berumur kehamilan 32 minggu. Karena dengan harapan umur kehamilan 32 minggu sudah terbentuk semua janin itu, sudah terbentuk semua organ-organ tubuh sempurna. Ya. Toh juga apabila kita melakukan ronsen pada kehamilan 32 minggu itu, kita kan melakukan pakai apron, ya. Jadi kita melakukan ronsen toraknya itu dengan penghalang yang menangkal sinar radioaktifnya itu dengan yang dinamakan apron tadi. Jadi cukup aman untuk dilakukan foto toraks pada pasien hamil, terutama di atas 32 minggu. Ya,
Oke, baik dokter. Terima kasih dokter atas jawabannya. Semoga menjawab dari Arifa Deni. Dok, ini ada pertanyaan lagi dok dari Calirik Cairun. Dok, kata istri saya setiap tidur malam itu sering batuk. Itu kenapa ya? Apa perlu dilakukan pemeriksaan ke dokter? Nah ini kembali lagi nih, ini batuknya setiap malamnya itu sudah lebih dari 3 hari atau belum ya dok ya? Dan tingkat batuknya itu juga seperti apa ritmenya ya dok ya? Silakan dokter mungkin bisa dijawab dok. Ya, saya coba jawab ya. Jadi tadi kalau kita beralih pada etiologi penyebab batuk, tadi bisa disebabkan oleh infeksi, mekanis, kimia, suhu. Jadi ini termasuk kimia atau mekanis. Malam hari itu biasanya udara di sekitar kita itu dingin. Ya. Dan biasanya kalau udara dingin itu bisa menimbulkan suatu refleks mekanisme batuk yang normal. Itu normal biasanya. Ya, kenapa malam hari? Tapi kalau berkepanjangan terus batuk-batuknya malam hari dan tidak ada perbaikan, sebaiknya diperiksakan ke dokter yang terkait. Nah, dokter itu akan melakukan suatu pemeriksaan seperti foto ronsen, pemeriksaan spirometri, pemeriksaan darah, pemeriksaan sputum misalnya kalau dia menghadapi infeksi. Nanti kalau sudah terlihat semuanya, bisa didiagnosis itu penyakitnya apa. Nah, pengalaman saya biasanya kalau dia tidak tampak sakit, dia tidak ada demam, dia tidak ada berat badan turun, dia tidak ada batuk darah, dia cuma hanya batuk-batuk kecil, tapi setiap hari di malam hari, kemungkinan itu cough varian asma. Jadi gejalanya mirip asma, jadi variasi dari asma. Jadi itu sebenarnya penyakit asma. Dan diobati dengan obat-obatan asma biasanya sembuh. Penyakit yang lainnya sudah tereliminasi misalnya nggak ada TBC-nya, nggak ada penyakit yang lain, ya kemungkinan itu asma, ya. Karena asma biasanya gejala batuk-batuk di malam hari. Siang hari biasanya sudah normal kan, tak dingin suasananya, gitu. Begitu Cati jawabannya. Oke baik, semoga menjawab ya. Untuk baik dokter. Dok, karena waktu kita di sini, mungkin dok ada pesan untuk Maya Friends terkait tentang waspadai batuk berkepanjangan ini dok. Silakan dokter Andi. Ya, batuk itu merupakan refleks dari mekanisme tubuh untuk membersihkan jalan nafas. Refleks batuk adalah mekanisme tubuh untuk melindungi tubuh dari benda asing dan dari infeksi yang lainnya. Oleh karena itu, apabila ada yang pasien merasakan batuk-batuk, terutama kalau sudah lebih dari 3 hari atau seminggu, itu sebaiknya diperiksakan secara komprehensif, karena lebih baik kita secara dini mendiagnosis suatu penyakit, terutama TBC. TBC kalau kita telat mengobatinya, dia sudah sudah kepalang berat dan sudah merusak jaringan paru, itu akan sulit mengobatinya. Bahkan lebih panjang pengobatannya dan belum tentu juga sembuh sempurna. Lebih baik lebih cepat dideteksi dini untuk penyakit-penyakit batuk, terutama yang sudah lebih dari seminggu. Itu harus diperiksakan. Wajib ya dok ya. Nah, batuk itu juga harus dibedakan. Batuk yang normal atau batuk yang sakit. Jadi batuk itu bisa disebabkan oleh di saluran nafas, di pencernaan juga bisa menyebabkan batuk, di hidung juga sinusitis, rinitis itu bisa menyebabkan batuk. Ya, jadi tetap kalau batuknya sudah membandel atau istilahnya sudah lebih dari 7 hari tidak ada perbaikan, lebih baik diperiksakan ke dokter yang terkait untuk mendeteksi lebih dini.
Baik, Dokter Andi. Ya. Iya, terima kasih banyak dokter untuk take home message-nya.